Governu apoia orsamentu dolar 10.500 ba postu administrativu tolu iha Baucau, hodi realiza jogu komunitáriu. Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura apoiu orsamentu dolar 10.500 ba postu administrativu Laga, Baguia no postu administrativu Baucau Vila, hodi realiza jogu komunitáriu atu komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 24. Pontu fokál Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura Munisípiu Baucau, Elísio Plácido Ramos hateten, jogu komunitáriu ne'ebé realiza iha postu administrativu tolu ne'e kompostu husi modalidade futsal mane, voleibol feto, no mós maratona ba feto no mane. Elísio Plácido esplika, objetivu husi jogu komunitáriu ne'e atu jogadór sira bele dezenvolve talentu, no mós oinsá atu anima komunidade sira hodi komemora loron restaurasaun independénsia iha tinan ne'e. Atividade jogu desportu komunitáriu futsal no voleibol, kalik no maratona ne'e rasik hetan apoiu maka'as husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura, ho montante orsamentu hamutuk 3500. Hodi organiza ba modalidade haat maka hanesan ohin ha'u site, ida maka futsal ba mane, voleibol ba feto, kalik feto mane, no iha mós maratona ba feto no mane. Objetivu husi atividade jogu desportu komunitáriu ne'e atu komemora loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 24 iha Timor-Leste, espesialmente mós iha postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Segundu, atu fó espasu mós ba jogadór sira hotu atu sira bele partisipa, hodi hatudu sira-nia skill no abilidade jogu nian, hodi hasoru sira-nia adversáriu iha kampu futsal. Terseiru objetivu maka atu anima mós ita-nia komunidade sira, espesialmente iha postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau nian. Reprezentante Komandu PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Fácil de Jesus Lima, enkoraja joven sira atu joga ho dixiplina no responsabilidade to'o jogu ne'e remata. I hanesan reprezentante Komandu Polísia Munisípiu Baucau, kontinua nafatin enkoraja no fó hanoin atu bele joga ho dixiplina, joga ho responsabilidade, joga ho amizade, kumpre nafatin regras i prosedimentus ba joga ninian rasik, no mós ba ita-nia lei sira ne'ebé vigora iha ita-nia nasaun ida-ne'e, atu nune'e ita-nia komunidade ne'ebé ita atu diverte sira ka, atu anima sira liuhusi jogu ida-ne'e, sira sente katak iha ambiente ida ne'ebé pás, armonia, estabilidade iha jogu ida-ne'e, no mós to'o ita fila fali ba ita ida-idak ninia fatin. Nune'e mós jogadór Ruben da Silva sente kontente tebes, tanba bele partisipa iha jogu komunitáriu ne'e, iha ne'ebé joven ida-idak bele dezenvolve sira-nia talentu. Ha'u sente kontente tanba jogu ida-ne'e jogu ne'ebé ke fanun juventude husi munisípiu Baucau nian. Liuliu ba espesiál ba postu Baucau Vila. Tanba jogu ida-ne'e kan ita atu be komemora ba loron 20 de Maio nian. Ne'e ha'u sente kontente ho jogu komunitáriu ida-ne'e, maske jogu derrota ho suku Buruma. Jogu ida-ne'e sente di'ak tanba durante ami jogu iha ami-nia suku, ami jogu iha suku, jogu hanesan jogu amizade iha suku laran, ami sente kontente tanba só ke ami difikuldade ba kampu futsal nian. Só ke ami toman ho kampu futeból, kampu futsal ami menus ba treinu husi kampu futsal nian. Ne'e mak ohin mai ami joga hanesan seidauk iha preparasaun másimu di'ak liu. Tempu ba oin ami sei hadi'a liután ho jogu ida-ne'e. Jogu komunitáriu iha postu administrativu tolu ne'e sei termina iha loron 19 fulan Maiu tinan ne'e. Feliciano Venâncio Belo, GMN.